JJM scheme rong thom arat aphan keklem pivek nangji contractor Anando Bey ningkan kethom plengdet aphi ta patang pipedet. Number 25 Nilip ahavar keparlo Koilamati Kudam Terang arong, Kedo Bey arong lapen Patoram Timung arong ningkan kethom plengdet aphi ta Jal Jeevan Mission mate JJM scheme pen keklem patang pipedet ajok kam kasa-oi thektik chemandet. Pini News Fast Karbi Anglong pherangke Moses Teron adim aklong kahumri dam pen kethekdam long ateng ke haladak rong thom arat atum pen pherangke aphan nangkapachinidun ateng ke pining pen anke labangso JJM scheme ke ningkan kethom kechoklo. Nelitum rong asor atum ke lapuson kejun alang junlongpo bon pusi ning chepatheponbom. Sitame nonpu anta thangnat rong asor atum aphan avarsai avepinlang pusi chethanpon rinti. Lasi contractor Anando Bey aphan rong asor atum pen kepachinipon ateng ke labangso methang asai nangkacheklem kapaprapji aphansi rong asor atum pen chethandun rinti. Labangso along department pen kapatangpon SA Jewel Ronghang sitame kachelangdun nangji akenangsot do binong pusi rong asor atum lapen anpar sitame Kudam Terang arong rong asar Emmanuel Terang sitame pherangke aphan than nangpachinidun. Lapen lapu Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan sitame nelitum rong thom arat atum akangchirnei lang henlo. Lasi labangso JJM scheme nangkapatang pivekji aphan kachiningri alamthe sitame chepaklangpon rinti. Lapen lapu Simen Sangti Arlongso chip sitame kapanahokpon dopik pusi pherangke aphan rong asor atum pen nangpaklangdun. Lapen lapu tovar sitame kedamtang ningkan hini kethom aphrang Kudam Terang arong aphan akehai Jeme Hanse sand gravel atovar kacheklem kapatangponpedet apot ta ning kangsamse alamthe chepaklangpon rinti pusi nelitum apherangke Koilamati pen Moses Teron pen birta nangpale. Lasi News Fast kelang arat atum aphan kardom aphrang lo, neli men Moses Teron. Lasi non neli dak nangkehumri pen non la rong asor atum pen kachingki chethanponji aphan neli bor-iponpo. Athema neli pisi chingki chethanponji ma pulotangte, alangtum labangso rong aphan, alangtum lang kejun, keduk kesung aputhak si neli chingki chethanponji. Alangtum aphan lapusonsi non thekponlongji la parjap tan lake sorkar pen kepipon, JJM scheme pen lapuson kepipon scheme lo. Labangso aputhak, kopisi labangso a-scheme, labangso JJM ketangtedet ma, kopisi labangso JJM ningkan labangso akam ningkan kosi nang-ot ma, labangso aputhak kachinidakji aphan lapen komatsi contractor ma kachinidakji aphan, neli lapu alangtum aphan chingki chethanponji aphan bor-iponpo. Lasi contractor aphan lapen alangtum labangso alang kejun ko-ansi non alangtum ko-ansi lang kejun kesiksak ma lapen labangso JJM nangcheklemtedet aputhak neli aphrangsi pu neli dungdo Terang Sangho pen chingkiponpo. Lasi aphrangsi Terang Sangho, neli nangliphan ithi alam nangkarjuponji lahenlo. La nanglitum arong jasemet lang kejun aputhak an kesiksak dolo. Aphrangsi nanglitum media hemtun pen kevang apot chorolo. Lang kejun kasiksak pulote la nelitum arong adon tin ta nangli ta theklongji, non nelitum hem lang chosok dai puta ho arlok si damnei. Anke laso a-scheme JJM a-scheme nangkevanpi pen nelitum rong thom ta ning arong piklo, chehok prulo. Anuttin ta, adon tin ahemtun atum ta. Seta lason kejoi avarsai sorkar pen bang ipitanglo, nelitum chodeng pamelo, sitame nonpu arni ta laso lang nelitum junlonglelang, chinglulonglelang, alang masi otlonglelang. Anke lason pulote ining ta bibi thethelo. Lasi neke petangji ma, neke petang pipe ma, nelitum ladak kesung nangpajokpi aphan tong neke pilo ma, mate nangkapasung thumuchotji aphan ma, pu ason ta ili nelitum rong arat atum abang ining thethe bibi lason dokoklo. Tangte labangso JJM scheme alangtum ningkan kethom an si alangli pachiniponlo. Si alangtum labangso lang kejun pen non chinglulonglelang, chingthilonglelang. Ningkan kethom an pulotangte chetangdet nangji akam si kedo nangpo, non an ke alangtum labangso alang kelong nangji anlo. Tame nonpu ta longledetlo. Lasi labangso akam nangkachiklem contractor nangli amen puji ma? Oh, contractor abang kevang vang Bey Sangho Anando Bey pusi pu, alangli Diphu asor pu bon. Ahem arit kadokave ke chinine pu vai phe seta dak kevang vang alang chu la parjap ham keklem ahut nangkachelangdundun ke Bey Sangho Anando Bey pu, alangli si vang vang, alangli henlo contractor. Labangso akam aphuthak JJM scheme along alangli contractor Anondo Bey pusi pu, alangli Diphu Asor pusi pu, alangtum chini teng pulo tangte. Lasi alangli lapuson akam along alangli ardi chenpon nangji, lapen alangli labangso akam aphan alangli ardi chenpon vek nangji. Athema labangso alang alangtum kejun longle, kachinglu longle pu pen labangso arong arat atum an kedo kesung ma sitame chingki thanponlo. Lang chosok harlok si lapuson chosok damdamlo. Alangtum labangso adim non netum karjap rong adim ru tangte dak ke isi anglong asonsi dak netum arjap ronglo. Alangtum lang chosok pute hapu arlok lapen lapu arlok si alangtum lang chosok damdam. Si alangtum lang chosok siksak pik hangjanglo. Lasi non Anondo Bey kehai sitame, contractor kehai sitame labangso a-scheme aphan, labangso JJM scheme nangchepatang serakrakji aphan lapen jasemet kepatangpon dak SA mate dak neli bolong SA. Alang sitame jasemet ardi chenpon vek nangji, alangli methang asai cheklemji aphan SA Ronghang sangho, alangli sitame jasemet labangso, alangtum ke labangso akam along SA lo, lasi labangso akam aphan alangli ardi chenpon vek nangji, alangtum labangso arong kedo kesung alangli chini vek nangji. Ako neli alangliphan arjupon lang, labangso arong, labangso JJM scheme nangkepi pen rong ko-ansi labangso aphan nangkepi ma, lapen labangso alang longlok pulo tangte alangtum rong ko-ansi labangso alang chikachetangponpo. Rong thom aphan lo laso JJM scheme ke, ladak Kudam Terang arong amatlo, lapen ke dak Kidu Bey arong, lapen ke Patoram Singnar arong, la rong thom aphan ke akejoi van dopo. Labangso a-scheme JJM scheme jongsi nepetangpi pulote nelitum arong det, nelitum hem tebok hele nelitum det lapu kalilo. La rong thom aphansi neli kaningri pilo, lapen kachiningri pilo. Tangte nangtum kipuji la SA mate la alang SA dolo, jasemet labang lahai akam aphan kelang nangji SA do. Lasi la SA aphan nangli kopisi nangtum kachiningri pon kangtunglo? Neli kachiningriji abang ke lapulo, neli det kalilo, nelitum la rong isi, rong arat pen pu non gaonbura hoi ta dolo. Rong arat pen an kaningri ke, kachiningri kehang kataram ke lalo, nangpatangpi serak nangpo, athe nelitum lang kejun aphan akasiksak dopik, lapen anchot kalilang ladak ahormu horta kanahok dopik, non la cement kanahok, chulom la chuning abarikha pi an angbong, la chip sangti longlor kepon, lahai ke anke alangtum nangchiklemkledetlo, netum rong asor aphansi langdundedet. Nangtum ke lason det pu ne metha meme na pu lahai ta alangtum chechini, responsibilities che-en nangji aporlo pu abangsi neli kipu kangtung lapen kachiningri kangtung. Nonson lahai ahormu kana panahok re pen mute alangtum akam nangchiklem pu asonte pina an ketang dopo. Non ke alangtum vangvedet amatsi hormu hortar kanahok pen danglok, ining kebi si themunak lo. Nangkecheng ako ke ladak lahai nangkeklem kecheng ako ke ining theklong lo. Je laso scheme pen itum kang-it nai ason, mate kenangsot nai ason longpo pu ning chepathe pen kadokave rong atum ta cherapdunlo. Seta non an kecherapdun nak ason nangnak lo, lasi neli hala SA Ronghang asangho pu alangliphan ta chiningri ingtung. Je la prapjin pen nangkachi-ot thura, laso akam nangpangcheng thura, nangpatangpi nangpo pu abang lo. Patangvek nangpo, patang nangpo chot kali, patangvek nangpo athe nelitum akenangsot nai, day to day life along ke lang kenangvek lo. To morning si phoi chot ke rengre, lasi la lang ta dovek nangji. An kechochot la ta le, an chotunji aphan ta lang nangji. Kereng aphan ke lang ta kenangsot nai lo pusi kadokave ta chini, ako chinipet binong, lasi chiningri parlo. La kethe keding la contractor pen danglok, lapen department atum aphan anta laso akam abang patangpidetji aphansi kachiningridun kangtung. Ma pupong ta nangli pulo. Labangso alang kenangsot lapen labangso alang chot aphan kali nangtum ring well sitame atok ano li un-edet adim la do tahai pulo. Lasi ring well sitame kepipon nangji kenangsot pulo, lasi labang ke la jasemet itum kepipon nangji, kelang kepon nangji pulo tangte, itum along do MAC Pobitro Rongpi sitame, lasi labangso along sitame alangli ta ardi chepidun nangji, lapen jasemet labangso along, labang dak ketangtedet akam kepi apot ma pen ketangtedet pulo tangte lake chinilo. SA atum aphan, lapen contractor atum aphan, lapen department atum aphan pressure kepipon nangji, mate patang serak noi pu lapuson kethandun nangji, ajakong kedo ke komatlo pulo tangte, itum Nilip MAC Pobitro Rongpi akehai alangli lapuson ajakong do pusi, alangli pini pen, lapen lapen labangso akam kepatangvekji aphan department atum aphan lapen contractor aphan alangtum birta pisi pusi labangso akam aphan chepatangvek na, chepatangponvekji aphansi neli ahin sitame chiningridunlo. Lasi dak labangso along pine, labangso akam klembom ahut pine kanahokpon lapuson nangtum kethekpon long do ma gaonbura ke? Oh, kethe do ke dolo. Lasi labangso along kenahok kevantang ahormu atheke lahai ke ka-invest tanglo. Lasi la non pu video ta paklang tame hala cement ahui anta henolaplo. Lasi cement ta henolaplo lapen kaprek kaprek thandak be ka-invest tap ason ta do. Lasi chips ahui ta lang kepon longlor kepon ahui ta dolo. Lasi lahai hui along pulo tangte la kechelangdunde pulo. La department asor setame la contractor aphan than-un pen pachinidun nangji pulo. Lasi jasemet neli Nilip MAC sir Pobitro Rongpi aphan setame chiningridun kangtung ke la lahenlo. Atheke pirthe along matangte lahai politics along pu aphan det kalilo, alangli seta inutlo, la rong rup angbong aphan setame kelang chari nangji ke alangli ta inutlo apotsi political ahin an pethethedet la rong arat aphan setame mathapontha pusi chiningridunlo. Atheke kadokave keklem nangji kedam nangji pulo tangte nelitumsi agaonbura atumsi rong chechini chot apotsi nangliphan ardi pipontha pu kachiningri kangtung ke lalo. Nelitum along la lang jasemet la lang kesiksak dolo lapen ke tovar setame kesiksak dolo pamu penta neli ningjelo, lasi tovar seta nelitum along hala James Hanse alangli nangkeklempon la, keklempon la gravel, sand gravel lethok la seta petangponpedetlo. Lasi non nelitum a-proposal nanglitum aphan nangkepidun abangke black topping si tovar aphan setame nangpidunlo. Lasi labangso along nangli si inut candidate lo apot, MAC lo apot, nangli nelitum aphan ardi nangpiponra labangso atovar setame nangklempipontha pusi chiningrilo. Atheke tovar kedam kevang abang siksak-olo nelitum kecham keche along la arve kejang along lo pulo tangte nelitum la bike kechevanji la bike nangsolai aphan setame nelitum nangcheparlu-un-e si nelitum la aber an chebikang nangnang lapu-an akesung ta dolo. Lasi la tovar lapen lang la jasemet la sonni important lo. Lasi nangliphan kachiningridun kangtung ke lalo MAC aphan seta nangli nelitum aphan ardi nangpitha. Lasonthotsi mo arnisi nelitum arong setame nangliphan ardi nangkepi nangji apor ta nelitum along doji. Lapusi nangli nelitum aphan nangmathatha pusi nangchiningrilo. Lalo, mara pen ta non nelitum dolo, lasi alangli tangsetame chingki chethan kadokave alam pitangponlo. Lasi non rongso rongbot mate rong along pulo tangte jasemet kachinipon lake gaonbura atum si chinipon choji, kopisi kedo ma kave ma. Lasi gaonbura atum chinipon choji pusi labangso arong setame itum non nelitum kedo gaonbura Terang aso setame alangli nangklardak pen nangchethandunlo. Labangso arong kasiksak jasemet lang lapen tovar. Tovar setame alangtum siksakpik pulo. Tovar setame non barikha apor nangli tang pulo tangte alangtum kedam kevang aphan siksakpik pulo. Lasi pamu pen alangli pen pachinipon thulo labangso akam along nang keklem pen nang alangtum materials kevan pen lapuson cement pine kanahok ta dopik lapen chips heihui setame kanahok dopik pusi alangtum pen thanponlo. Lasi labangso along ke jasemet department atum ardi che-enponvek tha pusi neli ahin pen setame chiningridun thule thotlo. Lasi jasemet MAC atum aphan lapen contractor lapen department SA atum aphan labang atum aphansi neli jasemet alangtum aphan chiningridunlo. An henlo, pardon.